Bonjour tout le monde. Donc, concernant la classification des muscles squelettiques, on a trois types de muscles. Les muscles squelettiques ou rouges, ce sont les muscles sont attachés et se divisent en plusieurs catégories. La première catégorie, c'est les muscles parallèles et fusiformes. Ça veut dire quoi fusiforme? Le fusiforme, فاش كنقولوا عنده واحد لا فورم بحال المغزل. Je sais pas واش كتعرفوا المغزل. الا سولتوا ماماواتكم يكونوا كيعرفوا المغزل باش كانوا يغزلوا الصوف. دونك كيكونوا باراليل اي فيزيفورم بحالاش سي كوم هادو ils sont fusiformes et parallèles جايين وحده en parallèle مع الاخرى ياك. وفاش كيكون ان موفمون ديكستانسيون هنا عندي ان موفمون ديكستانسيون فهاد لو موسكل هذا هنا تيكون عنده ان موفمون دو فليكسيون العكس واحد تيكون مرخي الثاني تيوقع له تقلص داكوغ والعكس مثلا فاش كتني يديك هذا اللي تيتقلص وهذا تيترخى فاش كتلقاها كيكون لو كونترير هذا اللي تيتقلص اللي عندك اللور وهذا اللي تيترخى داكوغ دونك هادو لي ان باراليل les muscles parallèles et fusiformes ce sont longues تيكونوا طوال داكوغ كنعطيوهم لو نون ديالهم سيلون لو نومبر ديال لي فونتر اللي عندهم ولا لو نومبر ديال لي طوندون اللي عندهم سي فو فوايي ايسي عندي هذا ايسي جو بونس هنا كاينه اون ايرور ولكن الا جينا نشوفو في السيغما ريغاردي ايسي هنايا هذا عنده دو طوندون ها الاول وها الثاني على داكشي تنسميوه بيسبس بي يعني دو بيسبس الوغ كو هذا اللي اللور عنده 3 طوندون ايسي دو وهنا واحد يعني هي 3 هذا اللي كنسميوه لو تريسبس غتكونوا كتسمعوا البيسبس والتريسبس دونك منين جاي لو نون ديالهم سي من لو نومبر ديال لي طوندون اللي عند شاك موسكل دونك عندي البيسبس تريسبس وكونسيرنون الكوادريسبس عنده 4 طوندون هو لو موسكل اللي عندنا في الورك اولا في الفخذ داكوغ لا دوزيام كاتيجوري سي لي موسكل كونفيرجون هاد لي موسكل كونفيرجون سو سون لي موسكل كي سون كورت كيكونوا قصارين بحال لي موسكل لي بيكتورو هما لي موسكل ديال الصدر داكوغ هما لي موسكل ديال الصدر اولا الدورسو عندي في الظهر اولا اللي كنقولوا حنايا لي زابدو في الكرش حتى هما سو سون دي موسكل صغارين فاش كنشوفوهم كوم سا داكوغ ما عندهمش دي طوندون تيكونوا بلا و لا troisième catégorie c'est les muscles puniformes هما les muscles اللي تيكونوا ils ne sont pas orientés parallèlement الاكس كيكونوا جوج ديال لي موسكل من جوج جهات بحالاش بحال لي موسكل ديال لي فيسيي ولا لي موسكل ديال لي هانش تتجبر عندي موسكل من هذا الجنب وموسكل من هذا الجنب وبجوج بهم بحال داكوغ دونك هادي لا classification la première classification le premier type le deuxième type c'est le tissu musculaire lisse هاد لو tissu musculaire lisse ماشي دي موسكل العادي بحال هادو اللي كنخدموا بهم هادو سو سون دي موسكل اللي كيكونوا اوربيكولار ولا سفنكتر اوربيكولار سي كوا هما بحال دائريه اولا مدوره يعني بحال لانتستان كنا ديجا شفنا لا ستركتور ديالو مدور وطويل دونك هادي كل هذاك الطوره كامله سي ان موسكل D'accord. Ou la troisième, c'est les muscles cardiaques ou le myocarde. Myocarde هو نفسه muscle cardiaque يعني هو العضلة ديال القلب. هاد العضلة il est autonome كتخدم دائما ولكن ما كتدخلش فيها لا فولونتي ديالنا. D'accord. Il n'obéit pas à notre volonté. يعني كيخدم بوحديته الا سكت القلب راه حنا مشينا. C'est bon. دونك هنا فاش كنهضروا على لي موسكل باراليل غادي تجيروا جو بونس كون ا ديجا كولي لو دوكيومون سينون فو كولي لو دوكيومون في لا فeuille de dessin en face de cette partie là le document 1 la page 92 d'accord هنايا la page 92 qui explique le mouvement d'extension et le mouvement de flexion
لو موفمون ديكستنسيون هو فاش يكون عندي هنايا ارتخاء ديال اليد. دونك اون فوا تيكون ارتخاء تترتخي ليا هاد البيسبس وهادي تتوقع فيها اون كونتراكسيون تتجمع. الوغ كو في لو موفمون ديال لا فليكسيون سي لو كونترير، هادي كتوقع لها اون كونتراكسيون وهادي تترخى. دونك لو بيسبس كيتكونتراكتا و لو تريسبس كيوقع له واحد تتوقع له اون اكستنسيون يعني تيرتخي. سي بون. دونك هادي concernant la première partie. D'abord غادي ندوزو la deuxième partie اللي déjà صيفطتها لكم. La deuxième partie, on va commencer par les propriétés des muscles squelettiques. عندي une expérience. هاد l'expérience هادي on va voir la première expérience. عندكم ديجا واحد لا مانيبيولاسيون في لا باج 94. هادي عندكم اون مانيبيولاسيون معاها دي كيسيون. دونك نتوما ما عندكم ما ديروا بلا كيسيون مي فو بوفي هادو vous pouvez prendre هاد لا بارتي هادي وتكوليوها في لا باج دو ديسان اون فاس لهاد لا بارتي. الا وهنايا في بلاصه ما ديروا ان تابلو تكتبوا بيتيتا ولا بيتيتا جو في فوار اتوندي. دونك ديروا بيتيتا اوبسيرفاسيون ياك وغدير شنو هي لوبسيرفاسيون ديالها، ب شنو هي لوبسيرفاسيون ديالها، و سي شنو هي لوبسيرفاسيون ديالها. سي بون. و لو دوكيومون ديرو في لا فeuille دو ديسان ماشي في لا فeuille ديال الكور. La première expérience, comme vous voyez ici, عندي un muscle. عطاوني la longueur ديالو شحال. d'accord. وهنا تلاحظوا شنو داروا له. هذه c'est une stimulation ولا excitation. donc شنو داروا له une stimulation. شنو دار هو؟ il a répondu à cette stimulation par quoi? par une contraction. يعني تقلص. هاد la contraction c'est quoi? c'est un gonflement bien sûr لأن تنفخ. إلا لاحظتوا هنايا تنفخ و en même temps عندي une diminution ديال la longueur ديالو. هنا كانت la longueur ديالو في الأول في التالي ها فين صبحات. donc هنا عندي une excitation où le muscle a répondu à l'excitation par un gonflement ديالو et une diminution ديال le diamètre. donc هذه هي اللي تنشوفوا حنايا comme observation. عاد ندوزو لا كونكلوزيون. شوفوا دابا جوست لوبسيرفاسيون. concernant la deuxième expérience هنايا ان muscle علقنا فيه هنايا فاش نديرو بحال شي حويجه ديال الميزان غادي نحطوا عليها شي فورس، غنحطوا عليها شي حاجه ديال بحال تخيلوها بحال هذيك ديال اللي صغيورين راه كتخدموا بهم في الفيزيك كيخدموا بهم حتى في الميزان داك الكتلات بحال هذوك. donc درناه après درنا une force exercée ici. qu'est-ce que vous observez que عندي la dimension ديال pardon la longueur ديال le muscle زادت. عندي une augmentation ديال la longueur du muscle. شو قداش كانت وهنا قداش ولات. ولكن une fois on a annulé هاد la force exercée le muscle a récupéré sa dimension initiale. رجع لسميتو la longueur initiale ديالو الطول ديالو الاصلي. d'accord. في الاول فاش درنا عليه درنا له une force exercée ولا واحد الكتله هنايا صغيره تجبد طوال. ولكن une fois حيدناها on a annulé هاد la force exercée le muscle a récupéré sa dimension ou bien sa longueur initiale. initiale يعني الاولى. après في la troisième expérience la même chose ولكن درنا هنايا لا فورس اللي درنا هنايا اكثر من هنا بزاف طويله. دونك فاش حيدناها مالغري كو حيدنا هاد لا فورس اكزercée هاد لو موسكل ما رجعش لا لونغور انيسيال ديالو. دونك هنا سي ان بروبليم. هنا فاش كنقولوا الا كنتو كتسمعوا بالعربيه تيوقع تمزق عضلي، يعني ان لو موسكل عطيناه اكثر من الطاقه ديالو سكيفي ما قدرش يرجع ما قدرش يرجع لl'état initial ديالو. La conclusion, on va conclure 3 propriétés. La première propriété ici on a 2 propriétés. La première c'est l'excitation. D'accord. عندي le muscle est capable ولا كنقولوا est contractile car il répond à une excitation. Non, pas contractile. Il est
il est excitable. D'accord? On dit une excitation ou après on dit une contractilité. La contractilité est القلوصية. على داكشي وقع un gonflement et une diminution de la longueur. هنا مع هنا surtout هنايا on conclut que le muscle est élastique. علاش élastique؟ حيت فاش كندير une force qui toile la longueur كتزاد ولكن une fois on annule la force exercée il récupère sa longueur donc il est élastique بحال l'élastique فاش كتجبد l'élastique كيطوال ولكن une fois كتلقو كيرجع هنا هاد la propriété ديال l'élasticité il est limité comment limité عندها واحد الحد محدوده يعني لو موسكل كتعطيه هي داكشي اللي تيقدر عليه ما تعدالوش شي حاجه واحده اخرى. Donc comme conclusion on a conclu que le muscle squelettique se caractérise par trois propriétés. L'excitabilité, c'est la capacité de recevoir et répondre à une stimulation, c'est ce qu'on a dit. La contractilité, c'est la capacité de contracter ou bien de se contracter. Donc le muscle devient court et dur. Et l'élasticité, c'est la propriété qui permet au muscle de récupérer sa longueur initiale quand on enlève la masse qui lui est suspendue ou là avec la force exercée. D'accord? Donc, c'est grand 2, c'est les propriétés des muscles. On va passer au grand 3, la structure du muscle squelettique. La structure du muscle squelettique, on a le document... Donc le document 3, la page 92. On dit un document qui est c'est comme ça. Si vous voyez ici, هذا هو le muscle. D'accord? On dit des vaisseaux sanguins, c'est normal qu'on dit des vaisseaux sanguins. Ou on dit la plupart des choses اللي كنشوف هنايا بزاف بحال اللي شفنا في la structure ديال les nerfs. في le système nerveux ici عندنا تما كانوا عندنا des fibres nerveux هنايا عندي des fibres musculaires donc عندي plusieurs fibres musculaires هاد les fibres musculaires عندي شي وحدين بعدا تيكونوا تيتشافوا ممكن تشوفهم بالعين المجرده و si vous voyez فاش كتكونوا كتاكلوا اللحم كتلقاو بان بامكانكم تبقاو تحيدوا شي حاجات طويولين سي هادوك سي سون دي سيلول هما لي فيبر مسكولار اللي كنعرفوهم لان تيكون عندي بحال هكا هذا ان تيسو مسكولار كبير واحد النسيج مسكولار فاش كنحيدوا هنايا لي فيبر هذا ان فيبر نيرفو عندنا لي فيبر نيرفو ici و لي فيسو سانغين وعندي ان فيبر مسكولار فيه بلوزيور نوايو هاد لي نوايو عندي ce sont des grandes noyaux علاش des grandes noyaux لانهم ماشي ما كنشوفوهمش بالميكروسكوب ماشي دي ميكرو نوايو ولكن بامكاننا نشوفوهم فيهم quelques millimètres ou bien quelques centimètres يقدروا يوصلوا حتى ل 1 سنتيمتر ou bien quelques millimètres donc ce sont des grandes cellules. Comme chaque cellule, il est constitué d'un membrane cytoplasmique, noyau et cytoplasme. D'accord? Donc, vous collez le document de la structure microscopique du muscle. Ça c'est la feuille de dessin. Oui, la feuille de dessin. Et en face dialo, vous écrivez. Le muscle squelettique est composé de faisceaux, de fibres bien visibles à l'œil nu. Ces fibres sont des grandes cellules contenant chacune plusieurs noyaux. عندي في هاد لي سيلول مسكولار ماشي بحال لي سيلول الاخرين اللي فيهم نوايا وحده ولكن كل وحده يقدروا فيها يكونوا فيها plusieurs noyaux dont la taille est de quelques millimètres ou plusieurs centimètres. D'accord? Et on dit que le fibre musculaire est l'unité fonctionnelle du muscle. هو داك الوحده التركيبيه او الوحده الوظيفيه ديال لو muscle كله هو داك لو fibre musculaire. Après عندنا la plaque motrice بزاف اللي ما فهموهاش. Donc la plaque motrice, vous collez le document 3. Ça هو في la feuille de dessin, le document 3. En face la partie de la plaque motrice. C'est quoi la plaque motrice? C'est une partie qui كتكون
entre le fibre nerveux, les fibres nerveuses et les fibres musculaires. D'accord. Il y a une jonction هي la rencontre ou l'التقاء ديال جوج les fibres فاش كيتلاقاو لي deux fibres, une fibre nerveuse et une fibre musculaire. هنايا عندي هادو ce sont les fibres musculaires كتشوفوهم طويولين, وهذا le fibre nerveux جاي ou bien la fibre nerveuse جايه. هاد البلاصه اللي تتكون تلاحظوا بان هنايا عندي بحال كرات صغارين, دونك هذه هي اللي كتسمى لا جونكسيون نيوروموسكولير ولا جونكسيون نيرون موسكل. هي او سو باس كتكون جاي عندي, كيكون جاي واحد لانفلو نيرفو وكيدوز من لا فيبر نيرفوز لا فيبر مسكولير, et comme ça le muscle répondre à la stimulation ou à l'excitation اللي كنا درناها واللي كانت جايه في les nerfs. C'est bon. Donc هنايا عندي les muscles sont sous le contrôle des centres nerveux à travers les messages nerveux moteurs. La jonction entre les fibres nerveuses et les fibres musculaires s'appelle synapse. On l'appelle synapse ou la plaque motrice ou la jonction neuromusculaire. Donc ces trois noms, c'est la même chose. Où les messages nerveux moteurs se transmettent des terminaisons de fibres nerveuses motrices aux fibres musculaires. Et la dernière partie, on dit la respiration des tissus musculaires. هذه بحال اللي déjà شفناها في la respiration chez l'homme, la dernière partie اللي شفنا la respiration cellulaire. L'énergie nécessaire à la contraction musculaire provient de la destruction et de la nutrition. وكنا شفنا que notamment le glucose qui est consommé. Le glucose, il réagit avec l'oxygène, le dioxygène et nous produire le dioxyde de carbone, l'H2O, l'eau et l'énergie. J'espère que j'ai répondu à toutes les questions. Donc d'abord, vous pouvez écrire هذا اللي درنا, هذا اللي صوبتوه comme exercice. Donc ممكن دابا تكتبوه في الدفتر ديالكم. هذا هو الكور ديال لو سيستيم مسكولار احنا ساليناه. لا سيمين بروشين ان شاء الله نبداو لو دوزيام كور ديال لو تروازيام كور في هذا لو سيمستر هذا ديال لو سيستيم immunitaire. Et bon courage.